kannski svona aðeins hérna til að sjá planið okkar. Þá erum við með svona aðreila, nú er svona síðasta rotan hérna að koma. Við erum að horfa, sjá fyrir endan á námskeiðinu bara svona eins og það er. Skilja við hvernig þrjú er að koma hérna inn. Og síðan er, ég ætla að kynna skilja við hvernig fjögur hérna í aukatíma. Sem að verður bara eins og allir þessu aukatímar. Ég vil ekki gera það í dag, þannig að ég verðum að klára þetta. Og þetta er svona næsta skrefið. Það er kannski það dýtið þegar það er komið þarna. Þannig að ég ætla að setja þetta á neti í þessari viku. Og það er alveg augljóst að við ætlum ekki að útfara allt sem er í þrjú, í fjögur. Þannig að við finnum eitthvað svona gott subset. Þó svo það sé 20%, þá skulle ekki halda að sé hérna eitthvað rosalegt. En það er, maður þá að reyna að hafa einhver útfæst á þessum, þannig að við náum saman þessum arkitektur, það er markmiðið, að við náum að taka saman VF, REST, HTTP-köll inn á controller sem að síðan fer og talar við einhvern service og talar við eitthvað domain model sem að síðan fer í databasin og það er, þannig að við fáum alla súpuna á þessum dýnsæmpatnum. Þannig að verða kannski hverju ríkvæsti 15 designpattern sem koma við sögu. En ef við takkja eftir hérna fyrirlestarum sem koma inn, þá eru þeir meira svona standalone fyrirlestar. Þessi hérna sem er á næsta mánudag er kannski svolítið mikilvægt því að þá tökum við bara heildina. Bara allt þetta ferli, hvernig við pústum öllu saman. Dæmatíminn hérna á, hann er gagnagrunnsforritun. Og síðan koma svona fyrirlestar sem eru eins og hérna, þetta er svona standalone fyrirlestar. Og hérna, síðan er eitt nýtt hérna. Það er svolítið þétt hjá mér, hérna, ferðaplanið næstu dag þessi vika er Berlín en þið missið ekki úr, ég verð hérna mándinu þetta er Berlín, þetta er Madrid og Madrid datt hérna inn á þetta hérna, þannig þeir fáið upplestara frí sko, lokaprófið það var hérna þetta þýtti það ég ætla að segja ykkur aðeins frá prófinu hvernig verður prófið uppbyggt þannig að þegar þið labbið inn í prófstofuna þá er ekkit surprise í gangi, það er allir rólegir og við þetta alveg hvað á að gera. Og þetta eru sem sagt einhverja krossaspurningar sem menn fyrir að fylla út og við munum tala um það bara þegar við förum hérna að það bara byrja mjög passlegt að gera þetta saman. Að hafa hérna sérstaklega bara þegar þetta væri þá aukatími. Hafa þetta þá bara upprifjum, förum í gegnum allt og síðan tökum við lokaprófið svona í þessum. Og svo er þetta bara, getið þið farið í upplestrar frí. Þannig að þetta er planið sem það er framöndan. Þannig að nú er eiginlega bara sko aðal markmið er bara reyna að gera hérna skemmtilegt verkefni sem að menn læra virkilega að búa til svona lausnir. En þetta verkefni sem að við erum að gera, það er náttúrulega mjög raunhæft. Þetta er heitasta tegundin af í gamingbransanum, þetta heitir þetta tegundin af leikjum í dag. Það eru fréttir daglega af alls konar fyrirtækjum sem eru að gera eitthvað, það eru einhverjir dílar í gangi og svo framvegis. Og aðal fréttin í dag í Bandaríkjunum er það, það eru tvö stór svona daily fantasy fyrirtæki, annað heitir DraftKings, heitir FanDuel, sportsbetting er bannað í Bandaríkjunum, þannig að þetta er kannski það sem að menn gera í staðinn. En það sem að ástæðan fyrir þeirri fréttanum er svo að þeir sem er rekata, þeir svindla svolítið. Sjáum við það fyrir ykkur? Þú ert að hérna, reka svona kerfi, menn eru að borga inn fullt á tækifærum af því að þetta er ekkit regulæra. Það er engin svona eftirlýsmaður frá dómsmálaráðuneytinu sem kemur og fylgist með einhverju eins og lotto.is eða nefn fylgir lotto við hérna á Íslandi. Það er eftirlýsmaður sem kemur í salin og horfir á hlutina. Og þegar ég var að vinna einhvern tímann þá var bara staðið yfir manni eða klukkan í servunum var vitlaus þannig að það var opið nokkrum sekundum og lengi þá átti bara að loka á ógilda servuna þannig að það er eftirlit með þessu en ekki í Bandaríkjunum á þessu dóti þannig að fréttirnar eru allar þannig þannig að þetta er mjög raunhæft verkefni en aðalega þegar núna er að einbeita sér að því að ná upp í þekkingunni fyrir þetta og alveg þetta skemmtilegt og reyna að gera verkefni og verkefnið eins og ég er að hugsa um það sem að er að láta eitthvað vera afhent þar sé verkefnum fjör láta eitthvað vera afhent eins og login og eitthvað svona dót þannig að við náum að bootstrap okkur aðeins inn í að byggja staðari laus
og síðan væri að það var að búa til eitt view sem að fyllir út í og taka það, setja það inn í database og gera minnst mjög eitt eða tvö rest kall inn á dótið til að sjá til að fá eitthvað content tilbaka og vinna með það þannig að það svona planið með verkefni fjögur Já, síðan var skilvarkefni tvö sem að nú ætti nú að vera farið horfið og gleymt það þeir eru alveg að ganga frá því þeir eru niðurstöð, þetta tekur alltaf svo langan tíma það sem ég gerir með verkefni þrjú við gefum þetta svolítið saman þannig að það sem ég mun gera að koma með þá hönnun sem við ætlum að hafa hvernig sem það verður þannig að, þó svo að koma ekkert feedback á hönnunina ykkar strax þá munum við koma með hönnun sem við segjum svona undir við vilja hafa skiljum annars byggir þið bara á því sem þið hefur verið að pæli þannig að þessi verkefni eru svolítið frjálslegri þetta eru fyrstu verkefni sem voru svona allt niðurnært, þá meira svigrúm fyrir ykkur til þess að útfara en allt í þessum anda sem við erum að gera hér þannig að ég vil sjá sömu design pattern komin ekki eitthvað nýtt ok, ef við kíkja á data source layerin ok, nú komum við niður í neðsta lagið þar að segja að við höfum talað presentation og domain og svo data source og það er ástæða fyrir því að menn vilja skipta þessu svona upp til þess að separation of concern, það er algjört líkilegtri í þessu data sourcein, hann að mínum að því svona bara necessary evil sko. Þetta bara, þetta eitthvað sem þarf að vera þetta ekki mest svona fallegasta forritin þetta svona mokstur á hlutum og en það er hins vegar alveg hægt að sökka sér hún í að pæla í gagnastrúktúrum og svo framvegis en fyrir okkur þá er þetta svona meira bara ég þarf að geyma dótið einhverstar og við notum til þess að relational database þannig ég þarf að relational database og ég alltaf að býja því tækifennir fyrir ég get bara sturta þessum relational database down the toilet sko, því að þeir eru svona á leiðinni þangað það bara spurning hvenær það ég held að þeir fara ekkert næstu árin en það spurning hvenær ég get byrjað að kenna, ok, gleymum þessum databaseum, nú skulum við nota það sem að fólk notar að núti og það er Hibernate og N-Hibernate og það eru NoSQL grunnendur og svo framvegis en því leysum að databaseinni þeir eru ennþá notaðir mjög víða og aðalúta því að þeir eru hafa sögulegt öryggi, consistency, fólk þekkir á og sérstaklega í finance umhverjum þá erum enn að nota þetta en það er að koma núna svona, mikið af þessum in-memory databaseum sem eru þá bara í minni á þessum tíma en menn vilja hafa samt sem eitthvað svona data gögnin sín einhverstaðar geymd þannig að við höldum okkur við relational database ég þá tala design object sem tala fyrirbæri sem heitir object relational impedance mismatch við því hvort að þegar við heftum þetta það vill til að databasear er eiginlega þver öfugir við að við klasa model eða ég spáði það, við erum að tróða klasamódel inn í eitthvað allt annað módel við erum hérna með object sem eru bara field og típur og einhver venst og svona, svo tróðum við þessu inn í einhverja töfluskema allavega, síðan við það vandamál með database programming sem að þarf að hafa í huga svo koma nokkur pattern, við ætlum að kynna til sögunar nokkur pattern og við ætlum að nota eitt af þessu eða tvö eða eitthvað, þannig að nota við þrjú en það gott að vita af hinn maður sé til pattern svo ætlum að nota spring og hérna enn og aftur nota ég hennar process, þarna content processin sem að allir rótnir hundlega er á ok, þetta er svo lesefni þetta er á í stundaskonu þetta er lesefni, þetta eru munstri sem ég ætla að kynna data transfer object, raw data gateway table data gateway, active record data mapper og record set og þið þekkið, í raun og voru mikið af þessu, þið þekkið data transfer object það þið hafi kynst því mjög oft Recordset þekki þið bara mjög vel þegar við notað það mjög oft en hinn eru þetta að tvær gáttir eitthvað record sem mappir og þessi nöfn segja svolítið mikið hvað myndi til dæmis table data gateway vera? Eða spáði það? Einhver hvað er table data gateway? Gátt á databasin, gátt á hvað í databasinum? Töflu. Gátt á eina töflu. Og rowdata getur við þá bara gátt á eina röð. Hversu fárlega sem það er, en það
fyrir suma virkar það, þá ertu bara með finder og hann skilar þér einhverjum gáttum á raðirnar. Fínt munstur ef þú þarf ekki að fara í neti fyrir hverja fæslu. Active Record, það er síðan eiginlega bara að svipa á þetta gateway nema það er það eru fæslur í því, eða sem sagt einhver lógík. Síðan, datamappir, það hlýtur að vera eins og mappir, það bara var bara á milli tvekja objekta. Alltaf hann, við skoðum þetta. Munið þessi þrjú lög, við erum með presentation, við erum domain og svo erum við komin núna að tala datasourcing. Það sem sagt, þetta, við erum búin að síðustu vikur, þetta þriðja vika, við erum búin að fara að vaða niður þetta, þennan stakk hérna, tengingar við databasin. Við ætlum að nota relational database og þá erum að tala Microsoft SQL Server, Oracle og DB2 og alla þessa þekktu databasa. Þeir eru algjörlega staðnar, þeir eru svo stabílir, öruggir og flestir mjög dýrir líka eins og Oracle, flestir við líka Oracle en dýr. MySQL, frábær, þetta er hérna science product eða danst með ekki, en þetta er mjög vel þekkt, SQL baseraðar, transactionally safe, SQL, það er málið, svo þegar þið spáði í NoSQL grunana, þá er það svolítið svona, hvað segja, misleading einhvern veginn, það er kannski gjálum við það, en SQL, það þurfa aldrei að þekka SQL, og þetta er alveg rosalega fast í Enterprise-kerfinu, þannig að ef við labbið inn í eitthvað fyrirtæki á ákveðinu starf, þá er yfirleitt einn eða tveir svona databasa, relational databasa. En það eru gallar við það, sérstaklega þegar að internetöldin byrjaði, gekk í garð þegar að fyrirbæri eins og Amazon, Facebook og þessi gar fóru að byggja vefina sína, þá komist þér að því að þegar þú komið með 1 milljón notendur eða 10 milljón notendur og það eru 1000 titt á sekundu og þú ert að setja eitthvað í databasin, hann ekki alveg að svara, það ein feit database sem í húsinu og hún ekki alveg að meika. Þá fóru þessi náungar upp úr aldamótum, þessi ræðilegar, að búa til nýjar tegundur af databasum. Cassandra, MongoDB, SimpleDB frá Amazon er að koma með nýjan í síðustu viku. Þannig að þeir byggu til nýjar tegundur af databasum, byggða á allir þæknitekkingunum við að geyma gögn. Þetta er ekki flat file, þetta er bara flottir databasum. Þeir eru orðin mjög spennandi valkosti núna. Það er líka annað, það er þetta einn pítans mítna sem ég ætla að tala seinna, en það eru fleiri alternativ og bara svo það sé á hreinu, þá eru þessir hérna NoSQL databasarnir, eins og Redis, Mongo, Cassandra, þetta eru raunhæfir valkostir. Og ef þið farið og talið við svona fyrirtæki eins og GreenCloud og þessa góra, þeir eru að bjóða upp á þetta. Og svo þegar að þú segir við það, býttu, hvað segir fólk, vill fólk þetta? Meina, þú veist, þetta bara virkar, þetta er bara góðir databasar. Okkur eftir að kaupa Oracle af því að allir hinir keyptu Oracle henni gamla það. Það er bara komin nýjir valkosti. Og það er eitthvað sem ég er alltaf að reyna. En síðan þetta orðumfinna líka, það er eins og Hibernate. Það er eitthvað sem ég mæli með. Þó svo við ætlum að tala relational databases hér í dag og búið til deep design pattern fyrir það, sem ég held að sé mjög gott að fyrir ykkur að læra, þá ef ég var að fara að búa til nýtt verkefni, þetta til dæmis, þá myndi ég gera það í Hibernate. Bara því að það sparar svo rosalega mikið productivity og það myndi líka að spara productivity og þetta er hvort ég bara svo rosalega mikið handvinna, það sparar svo mikið kóða líka. Og það getur vel verið að í föstas videofélagsturinn þá takk ég bara fyrir eitt svona orð hún að segja ykkur hvað það er nota Hibernate sem dæmi. Þannig að þetta er leysum á databasar, við ætlum að gera það. Þetta er þá heimurinn sem við þurfum að vinna með. Við þurfum að tengjast við datastore. Það er einhver tunna hérna einhvers þar og það er vél hérna einhvers þar húsinu sem heitir hrne.ru.is sem við ætlum að nota. Ég veit ekki hvað sem vél er en hún er öðruglega henni innan hús. En aðdóna, það sem við þurfum að gera, fólitið okkar, það sem við þurfum að gera er að búa til database kvartandi. Fyrsta tricksi sem við spáum í er, getum við einhverja database kóður okkar í burtu? Þannig að hann er bara sér. Og hún til svona skjöld hérna þetta og það myndir kallast gateway á sjálfsögum. Sér þurfum við eitthvað driver og þetta er nú hverfandi dót því að hérna einu sinni þá voru þetta eitthvað sem skiptir miklu máli menn tölum mikið driverana sko en þetta er náttúrulega dead boring sko og þetta er eitthvað sem byrja þér þá er þetta svona hverfa, þetta er bara driverandi þeir bara koma og virka. En það sem við ætlum að gera, fela þennan database layer og
frá Dominómótinu. Dominómótinu nota bara einhverja gátt. Fær bara gátt og hún, seg, hún er með svona föll í sér. Það er add og get og find og allt þetta dot. Þannig að bara ég fæ interface á databasin. Hverja töflu fyrir sig í okkar dæmi. En það eru nokkur hluti sem þurfum að huga að. Það til dæmis eins og það þegar við búum til gagnagrunn, þá alltaf tvennt sem að gagnagrunnshönnuðurinn þarf að hafa í huga. Tvennt. Það hraði og gagnaheilindi. Þannig að ef ég eyði kostumer, þá þarf að eyða færslan manns með. Ef ég breyti þessu, þá þarf þetta að vera konsistant. Þannig að ef ég býtur skil á eitthvað sem uppfærir eitthvað, þá þarf ég að sjá til þess að það uppfærir líka það sem að annað sem á við. Þannig að gögnin eru heil. Síðan það speed og það eitthvað sem að maður hugsa alltaf síðan þarf að optimisera svona hluti mjög oft og þá getum við nota stór procedure og aðra slíka tækni sem að og indexarnir eru gríðalega mikið með í svona stór, það sérstaklega töflunar þess að internet hérna töflur þá komið miljón ef ekki 10-20 miljón að fæstna í töflu og þú ert að leita í töflunni það gengur yfirleitt ekki og þá nota menn alls konar tricks eins og til dæmis það að reiknum summar í töflur til dæmis ef, ef að sölureporti tekur 16 tíma að reikna út út af því að taflan svo stór og þú ert að reikna sölur síðasta dags og hann þarf að gera tables á nokkru sinni mikið hennum trilljón fæstur þá gerur þetta í process yfir nóttin og býr til popular summar í töflur sem þá auðvelt að querya. Þannig að alls konar svona tricks er þetta ekki búa til þess að búa til speed. Og það þarf að vera concurrency á mörgum clientum. Þá komin rosalega áhugaður vandamál. Eins og til dæmis, þegar að ég þarf að læsa töflunni, ég læsi töflunni hérna, af því að það einhver uppfærana. Hvað gerist þá? Það getur enginn gert neitt á meðan. Þetta hefur gríðarlega áhrif á hraða. Þetta þarf maður að pæla þér svaklega mikið. Nú séum að spurningin vil ég vera háháður databasinn. Það mjög göfugt markmið. Ég vil geta verið með Oracle og Microsoft SQL. Þetta það sem að við gerðum. Það mjög erfitt. Þú ert að vera með tvenns konar skript. Þó svo SQL sé eins, sé staðall, þá það bara ekkert staðall. Það staðall upp á þessu marki sem eru allir með sína svona bragðtegund af þessu. En það erfitt. Og ef þú getur sagt þér, við bara notum Oracle, við erum Oracle búla. Það bara okkar... Við erum bara að fjárfesta í Oracle þekkingu og setja allar starfsmennina á Oracle námskýr en ef við ætlum bara að halda okkur það þá getur við gleymt þessu independence og databasin hann, Oracle hann mun lifa lengur heldur en forritið sem að menn eru að skrifa en það þarf að breyta því að gögnin breytast og bætast við og það þarf að uppfæra og það þarf að halda forsendum og hérna forsendum breytast og þá þarf að laga þetta þannig að maður þarf að geta breytt þessum databasin þannig að En þá kemur þessu impedance mismatch sem mjög áhugavert vandamál því að við spáum í það þetta svona impedance stíðir hérna þetta ekki svona sam einhvern veginn en sko þetta þýðir það að við erum hérna með þennan object oriented heim hvað inn í honum? Það eru klasar skil þar hugsum við encapsulation við hugsum polymorphisma, erðir og svona þannig að býttu svona klasar í tjáða Síðan hinum minn, þá bara allt annar heimur, þetta bara einhverja töflur, bara svona raðir og dálkar. Og til dæmis ef að personklasin á síðan annan klasa sem heitir address, þá myndi þetta vera akkurat öfugt hérna. Þá myndi þetta vera address töflur sem var síðan með person ID sem að linkaði yfir í person töfluna. Það var ekki að nætti hinn, það er allt saman einhverjum. Þannig að það munur á myndir þess að tökja heima og það það sem að database forritin gengur oft út á það að varpa þessu einhvern veginn inn í optitinn. Það sem hafa menn búið til það sem heitir svona, hvað er að kalla svona object-oriented database og tekur bara optitit og bara blum hendir í database. En það líka það sem að NoSQL grunnarnir gera. Þá segir bara, eða þessi orm, þá segir bara, hefur hér object segir því og hann sér að búa til viðandi töflur. Og svo eru við líka svona fees og store procedures og alls konar svona dæmi. Þannig að þetta vandamál, object relational impedance mismatch, gengur út á að mappa hérna á milli. Ef að við erum með database sem er ofboðslega svipaður og klasaritið okkar, eins og til dæmis við gerum í verkefni 3 og 4, þá er það mjög svipað, þá er þetta tiltölulega einfalt
en við getum lent í því að við séum með allt öðruvísi heim og við þurfum að búa til leiðir til þess að endurformata og svona það stundum höfum að lent í því þannig að við þurfum að mappa þetta einhvern veginn og það til alveg haugur af dísanpattinum miklu meira heldur við ætlum að fara í sem að fjalla hvernig þetta gert en við ætlum að taka bara einfalda gátt á database en hérna til dæmis meina datatýpur þar eru ekki eins við erum með eitthvað dvartjart dæmi í datatýpur tíminn eru ekki eins við erum með einhvern hérna sem betur fyrir sér springum þetta fyrir okkur fyrir nokkur mánum áður en spring kom þá var bálfa vesinn að koma réttri dagsetningu úr Java objekti inn í database það þegar að vinna með þetta á stringjanir en núna hefur spring hjúpað og við grafið ykkur inn í spring klassana þá eru þeir með svona open closed violation þar sem þeir tjekka, er þetta Oracle? Þá gerir ég svona, er þetta Microsoft SQL? Þá gerir ég svona, af því að databasin eru brólíkir og þeir bara leiðis þetta vandamál fyrir okkur þannig að spil þeir þá hefur það aðeins og structural difference, þannig að þetta þetta mismatch vandamál sér eru tvö önnu vandamál sem er hérna svolítið viðlóðandi við databasa, það er hérna fyrsta lagi þá er það legacy vandamálið og vanalega þegar maður kemur inn í einhver enterprise fyrirtæki og fer að vinna með eitthvað þá farðu skema tilbúið það bara búið að búið til skema það búið til fyrir mörg mörg síðan það þess að databasa þeir lifa svo lengi og það er lögmálið data tends to stick where it lands það er hérna forritin þau verða úrelt menn endurskrifa þau COBOL forritið er úrelt það fæst ekki COBOL forritið lengur hendur því endurskrifum það búið nýtt förum við nýra forritunarmál svo er það úrelt og förum nýtt forritunarmál alltaf um gögninni eins og engin veit af hverju þau eru svona af því að þegar þetta skema var búið til þá var einhver starfsmaður sem vann hana og hann er hættur og engin veit af hverju þetta er svona og svo halda menni gamlar hefði við ekki af hverju en kannu ekki að breyta þeim þannig að data tends to stick where it lands það er það sem að við hérna þurfum að hafa í huga og eitt líka ef ég breyti skeminni hvað myndi þá hrynja? Ég breyti þessari skema hérna, ég ætla að færa þetta til hérna, búa til nýja töflur og gera eitthvað nýtt. Svo allt í einu kemur kvörtun að eitthvað process einhverstaðar í einhverstaðar annar deild hættur að virka af þess að hann var að nota database. Þannig að þetta er legacy vandamál. Gagnagrunnar þeir eiga til að hanga inni. Hitt vandamáli sem mér finnst að við byrjum svolítið ábyrð á, það er það usability vandamál. Og eitt af því sem Spring gerir er að leysa þetta usability vandamál. Þegar ég segi usability vandamál, þá ógeðslega leiðilegt að forrita low-level database call. Þú ert að gera svo mikið, ef við notið hrátt JDBC, þá er það bara 20 línur að kóða til að geta byrjað að gera servlet-skrif. Low-level, ugly kóði sem að duplikerast út allt. Þannig að þetta er svo low-level og usability er svo lítið vont á þessu. Það virðist vera að þeir sem búa til þessa database, eins og JDBC staðar, hann er bara svona hugsaður út frá database. Og fyrir svona klasa, object-oriented forritun, þá er bara vont að þetta. Springi eða svona tekur þetta högg af, þannig að þetta verður miklu einfaldara. Þannig að klasanir þar eru svona meira object-oriented, þeir eru svolítið að hjúpa þetta. En það yfirleitt eru þessi middleware API þau eru low level og þegar talað um usability þá er átt við, ég er að forrita móti í databasenum, ég er userinn, ég þarf að hafa ógæslega mikið fyrir í að nota hennar database. Og það er það sem að Spring hefur svolítið lagað. Það er þess vegna kemur það, þessi setning, the usability problem, hún kemur bara beint frá Spring. Ok, síðan er líka annað. Það er, yfirleitt þá ertu með tvo mismandi aðra, eitt sem sér um databasein, eitt sem sér um, það er alltaf DBA, eitthvað svona database gæja. Svo farið tvo menninn í herbyggir, eitt forritara sem er að forrita og eitt database gaur og þú segir hérna, ég þarf að leysa þetta vandamál báðir með lausn. Annar vil leysa þetta í dominunum og hinn vil leysa þetta í databasein. Og það sem við þurfum að hugsa, mitt ráð er þetta, ef að databasin er ógæsla góður að gera þetta og það er eðlilegt að hafa þetta þar stórbúr sítjóð sem gera hlutina hraðiskan gera svona hratt innsett þá gerum við það þar við þurfum ekki að hafa neitt ofnæmi fyrir því látum databasina gera það sem þeir eru góður að gera og reyfum síðan að hafa business logikun okkar sem mest inn í hérna dóminu það er svona það sem maður reynir að gera
Þannig að databasinir þeir eru notaðir í þar sem þeir eitt til dæmis sem þeir eru mjög góðir í þar að vera með svona triggera. Þannig bæti við töflu, bæti við hérna í töfluna þá triggerast eitthvað yfir í aðra töflu eða replikerast yfir í annan database. Til dæmis ef ég ætlaði að koma með ef að kröfunum var það að ég þarf að geyma þessa færslu. Þetta mjög algengt í svona lottókerfum. Ég set lottó með hann í databasin, þá þarf hann að birtast í næsta database hérna og það veggur á milli, sá sem að hefur aðgang á þessum, hann hefur ekki aðgang á hinum og ef hann breytir hérna í databasinum, þá kemur það í ljós, svindl. Og ef við getum leist þetta bara í databasinum, þá hérna, það forritarinn ekki pælir. Það er snilt. Þannig að við reynum að nota, þannig að þegar við stöndum fram fyrir þessu, hvar á kóðin að vera, þá hérna, eða virkrin að vera, þá hugsum við hvað er databasin góður í að gera og hvað er hann ekki góður í að gera og reynum að vinna með það. Ok, þá er það hérna database kóðin. Database programming er rosalega repetitive. Það er spáðið það. Þeir eru með 20 table data gateway, 20 töflur. Það er að gera alltaf það sama. Það er skrábreyta eða á fullt af hluti. Rosalega tekið fyrir þess að endurnýta og JDBC er rosalega lóleg bara til þess að sækja eitthvað þá er það bara stór klass, bara stór kóða bútur til þess að sækja eina fæslu og þetta alltaf eins þess að þessna og eitt sem að ég hef alltaf ráðlegt ekki skrifað þetta eigið persistence framework notað eitthvað sem til er eins og til dæmis Spring JDBC sem er rosalega skemmtilegt framework JPA kemur frá held ég beint frá þessu Java heimi Hibernate frábært kerfi .net útgáfan er líka til iBati sem ég þekki nú ekki neitt en bara til að hæði setja á lista til ógæsta mikið á þessu þannig að það er engin afsökun eða þetta er eins og brandarinn að það er til 15 staðla þá segir menn búm til eitt staðla þetta samin alltaf hinna þá er til 16 staðla eftir það og svona heldur þetta áfram þannig að þetta er nóg að segja hérna en alltaf hennar database forritin er low level notum frameworks það gerir þetta einfalt ok, quiz which of the statement is false þetta er svona undirbúningu fyrir prófið það. Which of the statement is false? Data tends to stick where it's lands. B. Database programming tends to be low level. C. Objects tend to map nicely to the database. D. Database programming tends to be repetitive.